Modal hidup dan mati hanya dua. Ya. Nyoe untuk udeb ngon maté nyan, modal jih pat peue? Dua boh sagai. Peue modal udeb? Lampôh beuna, blang beuna. Oh, kon. Nyan salah nyan. Ureuëng beriman teupeue modal hidup ini yang paling utama ini adalah dua. Peue modal jih? Satu, bersyukur, dua, bersabar. Insya Allah sudah ada modal hidup. Ya. Meunyoe modal udeb peugah droe beuna gaji, beuna sumber rezeki. Meunyoe hana paki? Meunyoe hana paki? Gelap donya nyoe. Putus asa. Ka jeuet lôn nyoe kaya nyan barô bahagia. Meunyoe gasien paki? Bukan itu modal hidup. Modal apa? Dua. Pribadi yang sabar dan pribadi yang syukur. Itulah manusia yang sukses. Innallaha ma'as sabirin. Allah selalu bersama orang yang sabar. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu yang bersyukur, maka aku tambah lagi nikmatnya. Malah, nyang geupeugah, pribadi-pribadi yang sabar, dia akan mendapatkan sesuatu yang kalau dikira-kira seakan-akan itu mustahil dapat, tapi akan dicapai oleh pribadi yang sabar karena Allah. Maka para sahabat Rasulullah, nah, budak-budak, ureuëng inong balée, aneuëk-aneuëk lahé lam kemah karena ureuëng chik tukang rabe kaméng, berubah jadi tokoh-tokoh dunia dan pemimpin dunia karena dididik dengan iman oleh Rasulullah, sehingga memiliki pribadi yang tangguh dalam bersyukur dan dalam bersabar. Manusia yang tidak bersyukur tidak akan bahagia. Bahkan manusia yang tidak bersyukur tidak mampu menikmati nikmat. Ureuëng nyang hana mampu menikmati nikmat tidak akan terasa nikmat. Orang yang tidak merasakan nikmat tidak akan bahagia. Persis meunyoe ureuëng hana sifat bersyukur, lagée ureuëng keubeuh lidah, keubeuh babah, adak beumangat that makanan hana mangat sebagainya. Hah? Kenapa? Tidak pandai bersyukur. Bék nyoe tapike takalon sidroe ureuëng leubeh mapan udeb. Tabayangkan, aduh, bahagia that geuh nyan. Belum tentu. Mungkin lagi menderita di dalam sebuah istana. Bék tapike watée lam istana mesti bahagia. Gampang menderita. Pakon? Dia tidak punya ilmu yang mampu melatih, membentuk dirinya memiliki hati yang syukur. Maka geupeurunoe iéleumé nyang keunan tahu. Ha, bagaimana memiliki hati yang bersyukur? Tidak punya ilmu, tidak akan bahagia. Hana ilmu bersyukur. Nah, maka peugah tu tanda-tanda manusia celaka, meunyoe bak donya kalon u ateueh. Meunyoe akhirat, agama kalon u, nyan manusia celaka. Kon ilée akhirat ilée celaka, i donya kon celaka. Selalu memandang ke atas. Sabe-sabe beuh até kalon gob, ha, na bagoe gaya hana. Takalon u ateueh sabe. Ha. Watée geukalon gobnyan na rumoh sederhana, gadoh geukalon gob rumoh istana, meuriweuh keudeh. Ka geukalon u yup ureuëng hana rumoh. Ha. Gobnyan sehat, kon geunikmati sehat, teungoh geukalon ureuëng nyang leubeh bak gobnyan. Kon geukalon ureuëng sakét. Nyang leubeh susah bak gobnyan. Maka manusia nyoe pakon hana bahagia, karena sulit menikmati nikmat, sulit merasakan nikmat. Pajan barô iteupeue na nikmat, watée gadôh nikmat. Nah, ya ureuëng teungoh-teungoh peugah droe that susah, watée takalon aki sehat, jaroe sehat. Tapi susah that-that bah. Mata até tableut mantong jeuet deuh, tapi susah geuh. Pakon? Dia tidak pandai menikmati nikmat sehat. Tanyong bak ureuëng hana aki, nyang paleng bahagia keuh peue? Bak ureuëng hana aki, bulat meunan. Nyai gobnyan na seunang meunyoe meurumpok gaki? Pasti leubeh bahagia. Tatawar banyak, bak droen peue lôn jok aki keu droeneuh. Ya, peue lôn jok aki, peue lôn jok moto. Nyang tho piléh? Piléh gaki. Meunyoe meurumpok gaki na bahagia? Ureuëng puntông jaroe meurumpok jaroe na bahagia? Ureuëng nyang kana jaroe na bahagia ngon jaroe nyang kana nyan? Hana. Susah. Susah. Padahal, kalau kita menikmati, pandai menikmati, tanyoe bahagia, na jaroe, na aki, bahagia pula mat. Cuma pakon hana bahagia menderita, aduh, tapiké ata hana. Ata hana bak droe, tagadôh tapiké ata hana nyan, meususah tu. Jih dumpeue na, droe kutapot tan. Weueh, teuléh na, brek-brek, roi mata, muput tan. Ié ureuëng nyan pih kan susah cit. Pakon sedang melihat yang tidak ada. Yang ada tidak terasa. Pakon tidak terasa? Meunanlah bodohnya manusia. Maka butuh ilmu bagaimana memiliki pribadi yang mampu bersyukur. Nyan. Muphom deh? Nyang lheueh muphom cit, hai, tapeugah muphom dah, kai geuseu. Ha. Nyang singoh gata teuka rayeuk nyan. Ya, ka tameukawen. Meunyoe awai na, hawa teukeudeh tameukawen. Ya? Ha, blek-blek mata sang lôn, nyoe lôn meukawen ngon abang nyan, aku bahagia. Ha, idéh agam nyan, nyang ngon adék nyan ku meukawen, ku bahagia. Dunia ini bagaikan syurga, roh gohlom. Watée kana? Ha, yang namanya dunia tetap indah sebelum dimiliki. Ya, kan? Indah. Ha, watée kalon moto remot lam toko nyan mo keudeh. Hawa that-that, galak that-that. Ban lheueh bloe dudoe, wah uroe kana galak lé. Kenapa? Itulah indahnya sebelum dimiliki. Ha. Ya kan? Uroe gohlom na Honda, wah, teukeudeh Honda. Ha, dia klik keudeh yue bloe Honda, até lé na biasa mantong. Ya. Tapi meunyoe akhirat indah setelah dimiliki. Tanyoe tamita ileumèe pah tu. Hana meugalak tu. Tapi watée meurumpok ileumèe baru indah. Meunyeusal, seandai jih hana rôh kubeuet jameun meunyeusal. Soe nyang meunyeusal? Meunyoe hana rôh beuet, ureuëng nyang kana ileumèe. Ureuëng nyang hana ileumèe hana meunyeusal keuh. Hana geuteu'oh lom nikmat ileumèe beuban. Beuban ileumèe. Tapi watée kana ileumèe, alhamdulillah, untông keudroe guna kumita ileumèe. Meunan si ureuëng ibadah. Nyan teudak ibadah nyang leupah beuban, tahanan nikmat. Tapi watée beutôi-beutôi mujahadah berhasil ibadah, betapa bahagianya beribadah. Ha, beuzikir lagée nyan cit, keujeuet peugah lé Allah lam Al-Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Adakah dengan zikir kepada Allah, di situ ketenangan batin? Cari batin yang tenang, bahagia, beribadah, berzikir. Kon deungon menikmati makanan yang nikmat, menikmati pakaian yang membentuk penampilan luar biasa, nyan hana bahagia deh. Nyang na susah ujong. Ha. Pajan hati itu bahagia? Pertama, di saat hati itu bersih dari dosa dan selalu dekat dengan Allah. Di situlah batin menjadi tenang dan bahagia. Tapi nyang le ureuëng mencari bahagia lewat menikmati makanan, ujungnya jadi penyakit. Lewat menikmati pakaian, ujungnya tidak ternikmati. Lheueh tabloe atra nyoe, hék tapeusapat péng, ka deuh atra barô laén, ka talo tangkau likot. Ka kawot model, ka kalah model. Tatakak lom ukeue, itu biak ta ukeue lom, ka talo lom likot. Habéh-habéh nyoe. Keuneulheueh buet ka keuh kredit saja-saja. Ya kan? Ya kan? Oleh nyan ka jeuet lah ngon peunampilan teuh, na tapeunampilan ngon pakaian. Kan nyoe mantong dara teuh. Meunyoe ka tuha, tak ada lagak that pakaian, mang hana lagak teuh keudéh. Ya kan? Adak beuhayeue that pakaian, tanyoe ka tuha pane ganteng lom. Hana lé ka tuha pane lagak lom. Hana lagak lé. Boh tanyoe ék tapeutheun dara nyan. Dek meunan treb dara nyan, bagi kah nyang dara hai, bèk kapike kamoe ka tuha-tuha nyoe, tuha langsong. Hana, ka lheueh di dara jameun. Ka lheueh tari meusi siat sagai, dudoe hana tari lé beuigoe, talé sapeue talé, beukiban tari teuh. Ada taboh beudak that, tanyoe igoe hana lé, taboh lip, taboh beudak, ék tari lom. Hai taboh lip tacét, tanyoe apa, gak tacét tameh nyan. Hana hilé tanyoe. Tapi kalau punya ilmu, taat ibadah, ndak ada istilah mantan. Ha. Tapi nyoe laén mandum, tanyoe nyoe mantan peue lé phon, mantan bayi. Nyoe. Na nyang rayeuk laju. Ha. Lheueh nyan mantan kanak-kanak, berakhir kanak-kanak menjadi remaja, lewat remaja dewasa, mantan remaja, sudah dewasa. Lheueh nyan meunyoe panyang umu, mantan lom. Ka tuha. Nyan nyoe na panyang umu. Mantan, mantan muda. Ha, ya kan? Jih berakhir. Tapi hana berakhir pun, hana mantan ilmu. Dah nyan mantan ulama. Nah, nyoe mantan pejabat na, mantan presiden, mantan bupati, mantan keuchik. Tapi nyoe mantan malem na. Alah, dia kekal. Sampai ke mana? Sampai ke akhirat. Maka singoh watèe maté, nyang laén jeuet keu mantan mandum. Nyang hana mantan pun ilmu, amal. Oh, tanyoe kaya that, watèe maté na kaya lom. Nyan harta tanyoe, nyoe watèe maté nyoe harta tanyoe lom. Nyoe ureueng leupah kaya, kôb jai geuh harta, begitu maté nyoe harta nyan. Nah, tapi ilmu menjadi milik tapuwoe keudéh bak Allah. Amal menjadi milik tapuwoe u akhirat. Na bahagia? Maka kita hadir di majlis ilmu, hadir di majlis zikir. Itulah manusia-manusia cerdas yang tahu bagaimana membuat masa depannya bahagia. Ha, peugöt até beugöt ngon ileumèe. Pertama peugöt phon beuna iman. Até nyang paleng brôk hana tari adalah hana iman. Nyang keudua, hana akhlak. Maka peureulèe beuna akhlak, hati nyang baik, qalbun salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Maka, berjuanglah untuk masa depan. Lagèe garis nyang ka neuajari lé Rasulullah, ha, nyang geuwarisi lé para ulama, itu lebih tepat. Ha, nyoe rata sagoe peugah ladôm salah, nyoe berpikir lôn masa depan lebih baik. Masa depan peue? Masa depan lebih baik adalah kuburan. Itu berjuang untuk masa depan. Berjuang. Perjuangkan supaya kuburan nyang tatamong nyan jeuet keu keubon syurga. Itu masa depan. Nyang kon keu nyan masa belakang mandum. Udép nyoe mulai dari lahir sampai mati itu bukan masa depan. Itu masa perjuangan, masa sekarang, masa kerja. Beramal, hari-hari kerja. Kan untuk bahagia droe. Meunyoe senang, senang karena bekerja, na lapangan kerja. Bèk pikir nyoe masa depan lôn leubeh bahagia. Nyang paleng bahagia keuh inoe. Peue ilèe nyang paleng bahagia masa manyak, tugaih klik-klik mantong. Hana tugaih sapeue deh, hana meususah tapi. Hana soe lakèe pèng, hana soe peususah droe peusalah geutanyoe. Ada tatu ék inan lala, ada teuh haleue inan pih hana soe peusalah tadi. Kok bahagia sakét ék toh ju. Alah uroe nyoe na pampers, meunyoe jameun rupanya na papan sakét toh ju hana ék pih ajak WC lôn manyak. Ya kan? Bu na soe tagun, na soe suleueng, nyan saat paleng bahagia. Hana susah sapeue deh. Watèe ka tuha pike keuneuk bahagia. Bahagia peue nyoe lôn meukawen nyoe ka bahagia. Nyoe hai, pajan bahagia? Teuh hana pèng ka ilakèe. Watèe ka deuk ka salah, ka salah. Karena ureueng peusalah, nyang peurumoh peusalah lé lakoe, nyang lakoe peusalah lé peurumoh. Ya kan? Ha, watèe susah udép, si gara-gara droeneuh susah lôn, si gara-gara kah susah lôn, si gara-gara kah peusalah-salah teuh. Na mangat udép teuh. Nyang mangat na soe peusalah sapeue, nyang peusalah-salah gob sagai. Salah ureueng chik aneuk binyong, mo lé, beugaleue-galeue lé lam tanoh, ateueh tanoh. Kok bahagia udép? Watèe dudoe hana bahagia lé, pulang ka tuha teuh. Nyoe uroe nyoe watèe tapajoh bu mangat, peue-peue nyang tapajoh han jeuet keu peunyakét, watèe ka tuha teuh. Watèe peue-peue nyang tapajoh jeuet keu peunyakét. Pèng na memang, tapi tapajoh sagai han jeuet, itai dokto, hai bi pajoh. Ban tapajoh sie bacut, ka meuteuk-teuk lam tu'ôt teuh. Hanjeuet tapeuteupat. Kolesterol dipeugah, diabetes. Bah keupeue péng mah. Nyoe rayeuk. Ha, dumpeue jeuet tapajoh. Laén na lom. Biasa mantong. Berarti semakin ke depan itu semakin gak bahagia meunyoe udeb donya nyoe. Makin brat tuha teuh lom, makin lagèe aneuk manyak teuh. Jak awai. Na bahagia ka jak awai? Hana. Maka salah peugah masa depan lebih bahagia. Hana. Masa nyoe hana keumita-mita bahagia inoe. Berjuang. Bahagia diawali oleh kubur. Itu orang beriman. Maka tanyoe tajak bak pesantren, tameurunoe ileumèe warisi lé Rasulullah. Dunia ini untuk masa-masa berjuang untuk kebahagiaan yang abadi. Bukan untuk masa depan yang khayali. Cuma khayalan untuk bahagia, padahai hana nyan. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Siapa yang Kami panjangkan umur, maka Kami mundurkan kembali khalqahnya. Dari manyak dudoe muwoe keu, ureueng Jawa ka geutanyoe manyak lom. Muwoe keu manyak jôh jameun. Payah na ureueng tingku-tingku, watèe ka geutuha nyang payah tingku lé ureueng tadi. Mahai dah jak lé. Oh, watèe ka rayeuk bacut idéh, payah geumat bak jaroe, watèe ka tuha payah na somat sih. Ha, tak ada salah itu. Ha, jadi roh nyoe peue nyoe, jaweueb di bulan peue? Berjuang untuk masa depan bahagia abadi. Lagèe konsep iman. Teuh masa depan, awal dari masa depan, itulah kuburan. Bagaimana berjuang kuburan itu kebun syurga, jangan lubang neraka. Pat tamulai perjalanan ke syurga? Ilmu. Sukseskan ilmu, pastikan sukseskan ilmu fardu ain dulu. Lheueh nyan baru ilmu fardu kifayah. Muphom? Ha, na seumangat cari ilmu ureueng? Ha. Dan meunyoe gohlom seuleusai fardu ain, hareuem takeubah fardu ain tajak mita fardu kifayah, dosa. Ha, oh, ileumèe umum nyan meunyoe untuk keumaslahatan udeb fardu kifayah, na pahala teuh. Tetapi haram kalau yang mencari ilmu fardu kifayah orang yang belum selesai fardu ain. Kon haram ilmunya, tapi haram meninggalkan fardu ain, mendahulukan yang lain. Lheueh seuleusai fardu ain, nyan jak mita ileumèe fardu kifayah. Muphom dosa? Ha, tauhid gohlom bèrèh. Tasawuf nyang meunyangkut ngon akhlak gohlom bèrèh, nyan dosa, mita ileumèe puléh. Harus selesaikan nyoe. Man jih ka ileumèe cit, peureulèe cit, ya, fardu kifayah, tetapi berubah jadi dosa karena tahapannya yang salah. Walaupun itu ilmu fardu diwajibkan secara kifayah, tetapi meunyoe gohlom selesai fardu ain, dia berubah menjadi dosa. Ha, sabe lôn peugah. Seumayang na gèt? Gèt. Tui seumayang na gèt? Mandua na geuyue? Nah, tapi taseumayang awai dudoe baru tatui seumayang na geutam? Pakon peue salah seumayang? Kon. Salah tahapan. Salah ilôn nyoe seumayang jih lé tatueng seumayang teuh lheueh nyan. Jeuet. Ha. Peue na pahala taseumayang tanpa wudu? Na dosa? Dosa. Walaupun namanya salat, tetapi kenapa? Karena salat sebelum selesai wudu. Begitulah cari ilmu fardu kifayah sebelum selesai fardu ain dalam konsep Islam itu salah dan berdosa. Ha, jeuet mita ileumèe beumanyang-manyang, peureulèe ain ka bèrèh. Ha, akhlak ka bèrèh. Maka, meunyoe ureueng ka glah peureulèe ain, pasti ka na ileumèe akhlak, ka gèt akhlak. Nyan ka jeuet peucarông ureueng. Tetapi meunyoe gohlom seuleusai tauhid iman lam dada, gohlom na akhlak, nyan leubeh gèt bangai ngon carông. Peucarông ureueng gagal akhlak leubeh bahaya. Ha. Gèt bangai meunyoe hana akhlak, keu jeuet bui hana that bahaya, karena jih hana carông. Tapi paleng bahaya ureueng nyang lagèe bui. Karena carông jih. Ya kan? Ha. Manusia seperti babi jauh lebih bahaya daripada babi itu sendiri. Karena babi asli tidak cerdas. Manusia yang seperti babi sangat cerdas. Leupah bahaya meunyoe bui tapeucarông. Alah jih bangai. Ci meunyoe bicara bui nyan. Nyan sapeue hase tapeulai tanyoe. Tapeugah pageue tanyoe, peugah gunting jih. Tatembok tanyoe, peugah reunyeun jih. Han lheueh keu geutanyoe meunyoe jih carông, alah bangai. Nyang keujeuet meunyoe ureueng lagèe bui leupah bahaya, ka na carông. Reuloh nanggroe nyoe kon ngon ureueng bangai, ureueng carông. Tapi tidak baik. Maka ureueng meunyoe konsep pendidikan Islam, maka maju. Karena manusia yang dicerdaskan sudah dipastikan diperbaiki dulu. Nyan keuh nyang ureueng tapeucarông. Ha. Tapi meunyoe tapeucarông ureueng hana geuakai, nyan akan meracuni. Nyan aspal ipajoh, busoe ipajoh, dumpeue ipajoh. Reuloh nanggroe kan. Ha, bukan miskin manusia cerdas, tapi miskin manusia yang baik. Ha. Maka uroe nyoe ureueng Islam pakon hana maju bukan karena Islam, bukan. Karena orang Islam sudah meninggalkan konsep Islam di dalam dunia pendidikannya. Maka ureueng Islam hana maju. Sehingga lahirlah muslim-muslim yang tidak sepakat dengan Islam karena mereka tidak dididik Islam secara memadai. Nah, peue Aceh nyoe hana maju karena syariat Islam? Göt, karena gagal syariat Islam. Nah, dan tanda, sipareksa soe le ureueng seumayang hana. Soe le. Oh, tanda gagal. As-salatu imaduddin, faman tarakaha faqad hadamaddin, kan? Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat nyang agama. Soe nyang tem seumayang, maka ka geupeukong agama. Soe nyang tinggai seumayang, reuloh agama. Ha, berarti karena kegagalan syariat, maka gagal dunia dan akhirat. Kon karena syariat. Ha, ya, ya, buet. Ha, nyoe peurintah soe ramé nyang ka glah peureulée ngon hana glah. Tajeuet kheun nyang hana glah bacut sagai, nyang ka glah leupah jai. Tajeuet kheun meunan. Tajeuet. Meunyoe tates nyan, padit droe ka glah ramé peureulée. Lam saboh gampông meuseujid na aneuk muda 100 droe, padit droe nyang ka glah peureulée, padit droe nyang gohlom glah. Tajeuet kheun 50 droe ka glah. Aja hana dijeuet, ya. Ha, hana dijangkau lé dayah, hana dijangkau lé majlis taklim, hana dijangkau lé pengajian nyang untuk peureulée. Pileue keudroe, dijangkau lé keudè kupi, dudoe, dijangkau lé chip, dijangkau lé game, dijangkau lé, ya. Pajan glah lé peureulée, berbahaya. Maka tanyoe nyoe manusia-manusia yang mendapat rahmat dari Allah, ka rôh dalam pondok pendidikan untuk cari ilmu, beruntunglah, berbahagialah, bersyukur. Semakin dudoe tajalani, semakin sukses, pasti semakin bersyukur. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ha, bah, kaji nyan, wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil